Kaseng Neutrab Youth Council HYC West Khasi Hills District hapo kajingalam President usamla lumlang khars emle rangkat General Secretary usamla wan tebok lengdo mentah kesngi kira let ban yakendu UDC ke West Khasi Hills uba Garrett LSN Dyke sebanyak keran halor kikam jaga District Selection Committee DSC. Habai keran syikilat pathai kubor hadian kajing yakendu UDC President ke HYC usamla lumlang khars emle ulaong ba nakaliang jaga seng kala kentu UDC bon penbet no kham klo yaki exam DSC namar kibabun kisamla wat kam kila ap khmi lenti shu ong ru ba kaseng kala kentu UDC ban penya yaki examen DSC haklenti ka ba khoi basuba khnang ba kisamla wat kam kiram du jinshanya yaka DSC nalor kiwe de kimat kibaya dei bar karu kom penya bet ya renti yaka DSC nakaliang UDC udah kular ban shimkhia yaki jingdawa ka seng bat ulaong kalade ka por baki breu ki bastat kin yok kam ban kiu ka district. Naglian jongi ka HYC West Khasi District akan ekasni dah ya penduk ya saya DC dari di komisioner kita West Khasi District kalau kapang nomor bukan jemput kita melawan kam mentah orang bakal ke DC ya kipor kesnam dari hadu mentah kam pertenong ke DC mentah kam penjam di naglian jongi ada banyak keren kapan kong dari ban oh nyitip sejumpa Islam kadai ke Rustaf hakini ki bidang penbaik Rustaf sistem te nagalian jong nir mila pesno bakal ada kapor mentapat bana sedang no kenang baki kun sama jumi kinyo ya kalat nomor ladar nang peslam kam gitu sama wat kam ibala kut no ka arta ban wat kam dasi kala kapun kut no eki bergidon di disno nagalian jong nagalian di sini ba ya kani ini sapun play nagalian jong ini kila syangkat bala dan tundut yang ya dingdon kam bantu bersendiang ya ki jeng kam bersama dengan sokar dan bakar rustar nang ba nyok berpendet nyok ya jadi isi nilai keren tu kumbalong haki por beladap ke jeng yolat ki jong ki samla kim sengan haga jeng to exam nomor marewan to exam hak por beto exam di i bakini ki jeng kili la lab open lupa la de flit lupa ki jeng kili leng bagi sil nomor haki por ki beladap kemudian ki sil flit hak tu ka hall exam andai hakpur pakiwan kilap lupa tiga ni kan kanum don jing senganya ki sama wat kam te naglian jungi la tular mila kerpat ya ba un yaraban singkia halo gani berkum juru kumbalong hak ni ki por ki beladap ke DSC ke jing yolat jing sama penun kami ke mobile tentang maria urung hakamra hakahol kila saya ke mobile ki sendur ki jing klik ki pha ki bahing ban penwat ki atsa tikum kani ke bentar kan namlong ka bakhuj basubah po jong ke DSC inum yo iki breu ke babiang te nakaliang jong ni la pensio holo kani ke bentar kenang baka DSC kan yo jing senia ni sama wat kam ila persang ban ya keren du la dalong kepala lai ban pendaj dari CCTV kamera di CCTV kamera namta haki exam hall dan nakaliang DC wong yang mentah empat la ya kani ke bentar nomor ba haduk mentah ka nakaliang jong ka DSC kan padon ki hall ki ba jong lejong namta ban penyaj ya ka DSC dari regime di school dumba ka system dari wat kataru nakaliang jong i la kular khmat jong i ba insa penbiang no namta ka SOP namta ki kendon hak beri ke exam mat suap ban exam insap pentip ba insap hak ban publish kot khobor insap penbena ba ya ki SOP kumno ban exam te insap penbiang ya ki nong up ki zonal officer bar ke ongkam pen strict kenang ba ini aku beri yang nilai keren berdising setemat subun ni sahab garat hang ni nilai keren bang kwa dan yo i samla ki babit yang kenam ba ke jing sekti distrik kan kiu tina kalian jeng iru ong ba ke distrik kalau don kam ki samla ki bastat ban train nam ta ke distrik tikum tangi kwa kalian jeng uru ong ba kwa hi ba ka DSC kan nong ko kuit jo subah tina kalian jeng ni kermen bakane kan yai baik ni sahab garat insa ya lampai ke distrik jeng ni bangin yo sya ya ka ki bru bastat libat kenapa ka distrik demi kan kiu kata kari jik kwa jeng ila dan ki jeng perseo nagalian jeng iru ba kala dai ka por la se oi wala kala dai ka por na mata ki post grade 4 di post grade 4 hadu menta ka exam da ke english di pan pat qualification class 6 sejrong class 7 sejrong class 8 sejrong te
Ito example ito daga English. Jika macam sistem kalau long kumba ke sarkar kale siliang ya kisamla kiba patep ilani kiba hapo yang kelas 10. Kumnukin jawab daga English. Rena kaliang kejong i yang bakani nomor kum ke polisi kampat don adu mentah. Rena kaliang jong i ni syutun skon nomor kade kejong persko jong kisama watkam ngej baga sarkar kan seperkat halo kaniri ke bentah. Jadi eke ibarat ngej bagi bisi unsa budin unsa perkat namba kalau wei jeung kisamla yang sengan nomor hadu mentagi por buladep kisama watkam ki angka di nyimpa ban sekon nomor ba kadi si kok yang wes til di dekat apa lah.